E ofo alofa ma faatalofa atu ia te oe le uo, faatalofa atu ia te oe le paaga masani o le tatou faasoa i luga o le alaata o le faamoemoe i lenei foi Sapati ua tatou aulia mai. I le suafa manumalo o Iesu Keriso e laugatasia uma ai i tatou uma lava, po o lou maota, po o lou laoa, po o fea lava le nofoaga o lo o e maua mai lenei faasalalauga. Ou te talia ma le fiafia oe i le tatou mafutaga i lenei Sapati. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua ia toe faasopo mai ia lou soifua ma lou nei ola, ia, aua foi le tatou tapuaiga i lenei Sapati. E faapitoa lava ia le faafeiloaiga i tinā uma lava o fea lo e maua mai ai le tatou mafutaga lenei, ia, ou te faafeiloai atu ia te oe faapitoa lava i le suafa manumalo Iesu Keriso ma ou fia faapea atu, manuia le Sapati o le Atua, manuia foi ia lenei aso e faasino ia te outou ma le faamanatuina ia o lo outou soifua auauna, aemaise foi o la outou tiute faatinā i totonu o so o se aiga. O le a ou faia le tatou tatalo ona feagai lea ma se feau puupuu lava i lenei aso Sapati. Lo matou Tama e o le lagi, faafetai i le avanoa matou te faalogo ai i lau upu. Faafetai mo le Tusi Paia. Faafetai mo le galuega a le Agaga Paia e vaavaalua aua le fausiaina o matou olaga taitoatasi, ia mafai ona ogatusa ma lou lava finagalo, aua o lou lea finagalo mo i matou, ia matou ola e tusa ma au poloaiga, ia matou ola e matou te usiusitai, ia matou ola ia faaolaina i matou i le aso e fai ai lau faamasinoga ma faaiuina mea uma i lenei lalolagi. Faamanuia mai le oe le Atua i lau Afioga o le a folafolaina mo lou lava viiga, ona o Iesu. Amene. E fia faaautuina ia se faamatalaga ia po o se faasoa puupuu i lenei Sapati i le autu e faapea, o le alofa faatinā o le Atua. O le alofa faatinā o le Atua. O le vaitau e faamanatuina ai ia tinā, ma ou te manatu foi, ia, e taua le faamanatuina o tinā, ae i le taimi e tasi, ou te le manatu e faoa le viiga o le Atua, ia, i le aso lenei ona o le aso o le Atua. A o tatou talanoa e faatatau i se feau faapitoa mo tinā, ia avea lea o se viiga o le Atua i lenei Sapati. I le Tusi Paia lava ia, o lo o i ai le alofa o le Atua o lo o faatusaina i le alofa faatinā, e pei ona i ai nisi o upu faaata, e pei o le alofa o le matuamoa i lana toloai, lea na faaaogaina e Iesu i lana tala faatusa, le alofa o le Atua i ona tagata e taumafai e aoao mai, ae le fia omai tagata i lalo o e paolo aao o le Atua i le Mataio 23 lona fuaiupu e 37. Faapena foi le alofa o le urosa po o le pea i le Hosea lona mataupu e 12 lona fuaiupu e 8. E taua aua o ia faatusa, pei o le faatusa o le matuamoa, e aoao mai e le matuamoa ia lana toloai i lalo o ona apaau ina ia malu ai. O le pea e faapena foi po o le urosa, e puipui ma faapena ona atagia i lona alofa e puipui ma leoleo ma fafaga i lana fanau. E le gata i lea, o lo o faatusaina foi le alofa o le Atua i le aeto. O le aeto, e masani ona ia ave ia lana faamoega i luga o se mauga, i luga o se tumutumu laau, i luga o se mea maualuga lava, e le oo atu ai le fili, ma e faapena le finagalo o le Atua mo ona tagata, le tausiga a le Atua i ona tagata. E na te ave ona tagata, o le mafuaaga lea e ala ai ona finagalo o le Atua ina ia ave ona tagata i le maualuga o le soifua faaleagaga. Aisea? Ina ia faigata ona osofaia e le fili ona tagata, ma o le mea lea e tausia ai tatou e le Atua i Lana upu, o Lana Afioga, e upu e masani ai le atunuu, o le tama e manu e fafaga i fuga o laau, Ae o le tagata e fafaga i upu, e faapena le naunautaiga o le Atua i ona tagata, ina ia tupu faaleagaga ma ia maualuga le soifua faaleagaga o le tagata e fafaga e le Atua lana fanau i ana afioga. E le gata i lea, e faaalia foi le alofa faatinā o le Atua i le soifuaga o le tinā i le olaga nei. Le Isaia lona mataupu e 66 lona fuaiupu e 13, faapena ma le Isaia e 49 lona fuaiupu e 15 ua masani ai tatou. E faapea lona faitauina, ma ou te fia faamamafaina ia le fasi faitau lea i le tusi o Isaia. Fai mai le faamatalaga a le tusi o Isaia, e galo ea i le fafine lana tama ua susu, na te le alofa i le tama a lona lama, lona lava manava. Ai lava e galo ia te i latou, ae e le galo oe ia te au. O le folafolaga lea a le Atua ua oe mo so o se tagata. O le folafolaga na faia ia Isaraelu, ae o le folafolaga lava lea e tasi e fia folafola e le Atua mo so o se tagata. E galo i le fafine lana tama ona faasusu. Ua oe. There is a possibility e, i le olaga agasala lenei, e galo i le tinā lana tama, a o le alofa faatinā o le Atua ua oe, e le taitai ona galo. E le galo oe i le Atua. O lona uiga, afai o oe o lo o e faamanatuina lenei aso tinā i le leai o sou tinā, e toe tausi ia te oe, aua ne i galo ia te oe, i le alofa faatinā o le Atua, e le galo oe i le Atua. Aua ne i galo ia te oe, o le Atua e na te tausi ia te oe. Aua ne i galo ia te oe, o le Atua e fafaga ia te oe, o le Atua na te faamaloloina oe, o le Atua na te avatu le mafanafana ia te oe i lenei aso pe a faapea ua leai se tinā sou tinā o le sa faafaileleina oe. O le a se i aumai se matu palapala mo tinā uma lava o lo o tatou mafuta i lenei mafutaga. Aua o le aso lenei, ia o lea ua faamatuina ai lo outou sao. Ou te fia faautuina ai ia le vaega muamua o le faasoa lenei, o le tinā o le faatuatua. O le tinā o le faatuatua. O le a se i ou tatai ai oe i le uiga vaaia o le tinā o le faatuatua. E lua ni upu faa-Peretania ou te fia faamamafaina i lau faasoa lenei i mataupu e lua ia ou te fia talanoa ai o se matupalapala mo tinā. O le vaega muamua e taua o le ideals, ma le vaega lona lua e taua o le reality. O lona uiga o le ideal, po o le vaaiga lea e tatau ona i ai le tinā. O le vaaiga lea e tatau ona i ai le tinā faatuatua. Lea o le a ou talanoa atu ai, ma e maua i le muamua le Peteru, a o lona mataupu e tolu. O lo o i ai ia ni vaega tāua lava e faaata mai ai ia le tinā faatuatua. O ai le tinā o le au faatuatua? O ai le tinā o le au faatuatua? Lelei. I le tusi o Kenese, le uluai tusi o le feagaiga tuai, o, o lo o vaai ai le uluai fafine po o le tinā o tagata uma lava, o Eva. Ae i le tusi o Mataio, o le uluai fafine o lo o taua mai ai, fai mai le faamatalaga a le tusi o Mataio e faapea, Na fānaua e Aperamo o Isaako. O lona uiga, o le fafine lea o le toalua o ai? O Aperamo o lona suafa o Sarai, lea na suia iā Sara lona igoa mulimuli ane. Lea e fai mai le tusi o Eperu lona mataupu e 11, a o lona fuaiupu e 11, fai mai, I le faatuatua foi na maua ai e Sara lava le malosi e fanau ai, na fanau foi o ia ina ua mavae o tausaga o lona malosi, auā ua manatu o ia e faamaoni mai o ia na folafola mai, o ai lea? O le Atua. Le tinā la lea o le tinā o le au faatuatua e masani ona tatou talanoa iā Aperamo, o le tamā o le au faatuatua. Peitai, ou te fia faapea atu, e i ai foi le tinā o le au faatuatua, o ia lenā o le faletua o Aperamo, o lona igoa o Sara. I le siosiomaga o Aperamo ma Sarai, po o Sara, i le Tusi Paia, e tatou te maua ai o le taimi lea o le au pateriaka, o Sarai o le uluai faamatuafafine, o le talalelei ma le tala o le faaolataga. Auā o le ava o le tagata na filifilia e le Atua e fai ma ipu o lona finagalo. O se fafine e faamatalaina e le Tusi Paia, o se fafine matuā la lelei tele. Auā ina ua malaga Aperamo ma Sarai i Aikupito, fai mai le faamatalaga na tau i ai le vaai a le tupu ma tosina ai le tupu. Tou te silafia, e le tosina gofie se vaai a se tupu, ae ina ua vaai le tupu iā Sarai, e aulelei tele ma la lelei tele ia le tagata o Sarai. Ae fai mai le Afioga a le Atua, na puipui e le Atua Sarai mai se mea e ono tupu ai, e ono aafia ai ia lona tulaga tinā, po o le tulaga o le avā a Aperamo. Ma e fai mai na faia e le Atua vavega ma faasaoina mai ai Sarai mai mea e ono tutupu iā te ia. O lona uiga, e faapitoa le tinā o Sarai. Ae o lona manava na fānaua le tama o le folafolaga, lea na folafola ai le Atua iā Aperamo, fai mai, O lau fanau e pei o le tele o fetū o le lagi, e pei o le oneone o le sami. Ae tatou iloa uma lava le tala iā Aperamo ma Sara. Pe a ma le 35 tausaga mai le taimi na faatalitali ai ia Sarai i le folafolaga lea, i le fanau mai o le tama, e tele lava mea na tutupu i lea faatalitali. Ae sa tumau pea le faatuatua o Sarai e e ui lava na i ai le taimi na fautuaina ai e Sarai se mea e le i sao i lona olaga. Ae I le muamua o le Peteru a lona mataupu e tolu, o lo o toe tau mai ai le suafa o Sarai ma o i o te fia aumai ai se matū palapala mo fafine faatuatua uma lava. E muamua lava e faapea i tatala ai le tusi o Peteru e faapea, Ia faapea outou fafine, ia usiusitai iā outou lava tane afai foi e le faalogo nisi i le upu, ia maua i latou i le amio lelei ā ae leai se upu. Pe a latou vaai ane iā outou amio le gaoiā ma le matau. Fai mai loa laia o le fuaiupu e 6, Sa faapea foi Sara ona faalogo iā Aperamo, na ia taua o ia o le Alii, ua fai foi outou ma na tama, pe a agalelei ma le lē matau i se mea e tasi e matau ai. Ou te talitonu, oe, o le mea lea e fautua mai ai le Afioga a le Atua i le tusi lenei, e faatatau iā Sarai, o se fafine e ava i lana tane. Oe, o le fafine faatuatua e ava i lana tane. Leaga o le faatonuga lea a le Afioga a le Atua. O outou a avā ia outou ava iā outou tane. Ou te talitonu e le o toe pō se lilo i le taimi nei i tala o lo o aumaia i luga o upega tafailagi. I le vaiaso na se i mavae atu nei, na lauiloa i luga o le initaneti le tala e faatatau i le alii faiata tifaga po o le, po o le tama tautaua o, o Sparrow, lona igoa e sau ai i le ata foi lea, The Pirates of Caribbean. Le, le, le tagata e suafa ia Johnny Depp. A i le vaiaso na tea atu nei, na aumai ai i luma o le faamasinoga ia le mataupu o lea ulugalii. O le a le mea ua tupu? Fai mai e abuse e le tinā le tamā. Tele lava ina tuuaia le tamā, ae ina ua fai le iloiloga, e foliga mai e tele le abuse o le tinā i le tamā. Oe, o le mea lea e alai ona tupu ia fevaevaeaiga ma fevesiaiga i totonu o aiga, ona o, o tinā ua leai se ava i le tane, ua leai se iloa o ai e tatau ona ulu o le aiga, o le tane, o le ulu o le aiga, o oe tinā, e faufautua, o upu e masani ai, o oe o le pae ma le auli, e te faufautua. A o le mea ua tupu i ona pō nei, ua oe, ua alai ona malepelepe ma ua le tulaga lelei aiga, e i ai tinā ua fia, se i tulou lava le upu faa-Peretania, ua fia ofu foi i le ofu vae o le tamā. O lona uiga o lea faamatalaga, ua e fia laei foi ma ia fia pale i tiute faatamā ua e le iloa ai ia le va o oe ma le tamā. Lua, fai mai le faamatalaga a le Tusi o Peteru, Teuteu i le tagata lilo. O le fuaiupu e 3 e faapea lona faitauina, Aua ne i faia i le tino a latou teuga, o le fili lea o le lauulu ma le teuteu i auro ma le ofu i ofu taugata. Fuaiupu e 4, A o le tagata lilo o le loto, ia teua lea i le mea e le pala. O le loto agamalu ma le filemu, o le mea tautele lava lea i luma o le Atua ua e vaai oe i le matagofie o le Afioga a le Atua. E ese le manaia o upu ia e fai mai le Afioga a le Atua e tatau ona amioai le fafine. O le agamalu ma le filemu. Fai mai loa le fuaiupu e 5, auā sa faapea foi fafine paia anamua ona teuteu ia i latou. O lo o, e le o talanoa ma faalauaitele le upu lea o le fafine anamua, po o fafine paia anamua i fafine uma lava sa ola anamua, leai. E faapitoa le faaupuga lea ia i latou o fafine e faapaiaina o latou olaga e pei o Sara. Aua e uma loa le fuaiupu e 5 lea, sau loa ma le tauga o Sara lea e ava i lona toalua, e faalogo i lona toalua, e usitai i lona toalua. O lona uiga, o tagata paia, po o le lesona e maua mai e tatou iā Sara, o se fafine e lelei le teuteuina o lona tagata i totonu. Sara, sa iloa tauave lona tagata. E lē tauiloa Sara i ni ana pule tasi taugatā po o ni ona ofu taugatā. Sa iloa Sala i le tauaveina o lona mamalu. E aulelei lava Sala ia, ae tosina i ai tagata ona o le amio. Faafofoga oe, ou te talitonu ma lou, ma lou, ou te talitonu ma lou loto atoa, e le gata ina sa i ai le puipuiga a le Atua iā Sala, ae ou te iloa foi, o le tauaveina e Sala o lona tagata po o lona tinā i le, i le vaaiga a le tagata, auā na vaai i ai tupu, e le gata o le tupu Aikupito, a o le tupu o Sa Ameleka. Na tosina i ai, ae le i faigofie, auā e iloagofie le fafine anagatā, e le o se fafine faigofie, e le o se fafine taugofie i ona laei ma, ma lana tū, o lana savali, ma lana tautala. E iloa i lana tū, e iloa i lana tautala, e iloagofie le tinā e faapaiaina mai ai le mamalu o le Atua, e le soona teteu, e le iloa sona lalelei i ni ona laei ma ni ana filifili auro ma ni tautaliga ma ni ana mama auro, ma ni ofu taugatā, ae iloa i lana amio tausaafia, loto agamalu ma filemu. Fuaiupu e 5, O e na faamoemoe i le Atua, na usiusitai i a latou lava tane. O Sara, faamoemoe i le Atua. O le 35 tausaga mai le taimi na avatu ai le polomisi lea a le Atua, aua pe a ma le, ma le 65 o tausaga o Sara, lea sa faatalitali ai i le Atua. Ae faatoa fanau ina ua 90 ona tausaga. E fai lava si umi, auā e le gata o le umi, a ua oo Sara i le tulaga e, e matua. Afai o le umi lea, e tele faaosoosoga na oo iā Sara, auā i Isaraelu e le o se mea faigofie le tagata e le fanau, o le tagata e le fanau e ulagia e tagata, e fai ma, ma amuamu o tagata. Atonu e oo ai iā Sala ia le mā ma faapea ane e alu e toe saili se isi ana paaga. Ae tou te silafia outou, o le fafine e faamoemoe i le Atua toe faalagolago i le Atua. O le uiga lena o le tagata po o le tinā faatuatua. Lona fa, aua le tautala i upu leaga. O Sala e le tautala i upu leaga. Fai mai, fuaiupu e 10, muamua Peteu lava lea, i le tusi muamua Peteu le mataupu e 3 lava lea. Auā o le fia manao i le ola, ma ia iloa aso lelei, soia le tautala lona lava laulaufaiva i upu leaga, ma ona laugutu, aua le tautalatala faaoleole. Tou te silafia outou, o le mau lea, e sii sao mai lava i le Salamo lona mataupu e 34. O le fautuaga lea a Tavita i le tagata e, e fia ola lelei le soifuaga lenei, auā o lea e fai mai, a e fia ola lelei, o tele o tinā i le olaga lenei, e fia ola lelei. Ae, e fia ola lelei, leaga o le tinā lava ia na faia e le Atua ina ia lelei ai le foafoaga a le Atua. Tou te manatua tusi o Kenese, e le i lelei mea uma lava, auā pau lava lea o le taimi na faapea ifo ai le Atua, e le lelei. Na lelei uma lava isi mea o le foafoaga, ae oo mai loa ina ua vaai ia Atamu, fai mai lea o le Atua, e le lelei. Mafuaaga na na ala ai ona faia oe tinā. Na faia oe ina ia lelei ai mea uma o le olaga lenei. Lea la e fai mai le fautuaga lea a Tavita, Lea ua toe aumai foi e Peteru, le aposetolo o Peteru, fai mai, a e fia ola lelei i le olaga lenei, aua le faaoleole lau tautala, aua le faagutugutulua, aua le faitatala, aua le aveave tala. Ia mamā lou gutu mai mea faapena. O lona uiga, o lo o talanoa ia te oe tinā, o le lelei o le aiga, o le lelei o lou aoaoina o lou aiga, o le lelei lea o upu e sau mai lou gutu, se i tulou lava. O lou gutu lava e fai ma manuia, o lou gutu foi e fai ma malaia. Auā e mafai ona e tautala faaoleole i le tama, e mafai foi ona e faaoleole i lau fanau, e mafai foi ona e faaoleole i isi tagata. O le taua ia o le vaega lea ua oe, o le soifua o le tinā, ina ia mafai ai ona tausi e le tinā le va lelei ma le va nonofo, e le gata o ia ma le tama, o ia ma lana fanau, o ia foi ma isi tagata latou te mafuta ma masani. Tele lava o taimi, e tuuaia ane ia nai tinā i le fela'ula'ua'i tala, aua e pei se'i o se vaisu i tinā lea mea o le fela'ula'ua'i tala. A lea la ua fai mai le Afioga a le Atua, aua, aua tatou te faia lea vaega le lelei. Fai mai le faamatalaga a le tusi o Muamua Petelu mataupu e 3 fuaiupu lea e 11, ia alo ese i le leaga, a ia fai mea lelei. Lea ua uma ona ou fai atu i le tofi o tinā, e fai mea lelei. Ia saili le filemu ma tausisi i ai. O le lapataiga lea a le Afioga a le Atua mo oe tinā i lenei aso o tinā. Ia e alo ese i le leaga ma ia fai mea lelei. O tinā ia e naunau e fai mea lelei, fai faaauau pea lou fai mea lelei, e le gata mo lou aiga, e le gata mo le ekalesia, mo le nuu, malo, aiga. Ma le vaega lona lua lenei o le vaega mulimuli foi lea o le faasoa. O tinā agasala ae faaolaina i le alofa o le Atua. Lea ua uma ona tatou talanoa i mea e tau o ideals, o mea ia e tatau ona i ai le tinā. Ae ou te talitonu, e le o tinā uma, ma e le o tinā uma lava, e tonu lava ma sao ma ausia ia le tulaga o ideals, po o le mea e tatau ona i ai tinā. E i ai lou talitonuga, e le o tinā uma e atoa. A ea. Lea la ou te fia aumai ai le mea tau o le reality. Le mea lea e tupu ai i le tele o tatou uma lava a, o le agasala. E faaautu ai le vaega lona lua lea fai mai, o le tiga, o, o tinā agasala ae faaolaina i le alofa o le Atua. Tou te silafia outou, le gafa lea o le Mataio lea sa ou taua lea e i ai ia, sa, ia Sarai po o Sara i lona suafa mulimuli ane. E le o i ai le igoa o Sarai, e le o i ai foi le igoa o Sara, ae o lo o i ai ia igoa o fafine nei e tautaua i totonu o le talaaga i le feagaiga tuai, o lo o i ai le gafa o Iesu Keriso. O i latou uma lava ia, na iloa ma faailoa mai o latou igoa, o fafine ia e toafa, fafine ia e aumaia o latou talaaga, se i o tatou vaavaai ai i le mea e taua o le faaolaina o le fafine po o le tinā i le alofa tunoa o le Atua, o Raava. O le fafine lea fai mai e le o se fafine Isaraelu, o le fafine Ieriko. Ae na faalogo Raava i tala aave o le Atua o Isaraelu, na ia talitonu ai ma le faatuatua. O le mafuaaga lea ina ua, ua o atu ia spy a Isaraelu e spy i totonu o le nuu lea. Na o atu faamautu i le tagata lenei o Raava, le fafine Ieriko lenei. Aisea? Leaga e talitonu Raava o le a oo mai le toasa o le Atua, na ia talitonu ai, a ia le faia se mea i lona aiga, e faaumatia ma fano lona aiga. O le mafuaaga lea na talia ai e Raava ma talimalo i tagata Isaraelu ia sa o atu e spy i le nuu po o le aai o Ieriko. Ma o le tala tala iā Raava ua oe, o le, o le fafine fai mai e fai lana fale talitane, e le o se mea e talia i fofoga o Ieova la ea mea. Ae ina ua talia ma le faatuatua e Raava e ola i le Atua lea o Isaraelu, na ia talia ma le atoatoa. Ma e fai mai le faamatalaga, na faia ava ai le tagata o Salemona i le fafine lea o Raava. Le tagata sa ita le tagata o Salemona. I le nofoaiga Tupu e 2 le fuaiupu e 10 e oo i le 11, tou te iloa ai lea tagata. O le tagata lea o Salemona, na usu ia Raava, na maua ai le tagata e igoa ia Poasa. O ai la Poasa? A faaauau le gafa, tatou te iloa ai le tala e faatatau ia Ruta. O Ruta o le fafine Moapi, o le fafine e sau mai le nuu, le nuu lea e tau o Moapi. O le nuu lea o Moapi, o le nuu e le manaia lona talaaga. O le nuu na maua mai ina ua toe momoe lava ia Lota ma se tasi o ona afafine. O lona uiga, e le o se nuu matagofie sau ai le fafine lenei o Ruta. Ae o Ruta lea sa faaipoipo atu ia Poasa. O Poasa lea, lea sa nonofo ma Ruta, fanau ai lea o le tama o Opetaia, le tama o Iese, le tama lena o Tavita. O lona uiga, o le great grandmother o Tavita ia le tinā lenei o Ruta. Ae o i ina na tupuga mai ai le gafa o Iesu. E le gata ia Ruta, ae faapea foi le tinā lenei Patisepa, lea e fai mai le 2 Samuele 11, o le fafine lenei o le ava a Uria, ae na ia talia lelei lona loto ia le la agasala sa faia ma Tavita. Aua na tosina foi ia Patisepa i le tupu o Tavita, ma o i ina na fanau mai ai Solomona ma sau ai lava le gafa seia oo lava i le Alii Faaola. Ou te fia faapea atu oe, o le gafa o Iesu e pulepule i tinā e le o ni tinā lelei le amataga o latou soifuaga. E le o ni tinā na ola ma ausia le tapulaa lea pei ona tatou talanoaina, le tinā faatuatua. Ae o tinā uma ia, na o latou iloa loa le Atua o Isaraelu, na o latou talitonu ai ae, ma o latou faia le finagalo o le Atua. I le gafa o le tatou Alii Faaola, e i ai luma ma le matagā o tinā sa i ai le gafa o Iesu, ma e na mafua ona tau mai i totonu o le Tusi Paia ua oe, ona e tau mai ai ia i tatou uma lava, po o le a lava le eleelea, po o le a lava le matagā, po o le a le luma i le soifuaga o le tagata po o oe le tinā, e malosi le galuega o le faaolataga e ufiufi ai, auā o le galuega o le faaolataga e faavae lea i le alofa. E ufiufi e le alofa o Iesu Keriso, e ufiufi ma faamagalo le toto o Iesu Keriso so o se tagata e sau ia te ia e na te faamagaloina ma talia i lona aiga. Ae o le mea sili ona taua ua e suia e Iesu le tinā ina ia avea o se tinā lelei. I totonu o le Afioga a le Atua, i le faaiuina o le tala o le faaolataga i le Tusi o Faaaliga, e faatusa ai le Ekalesia mamā ma le Ekalesia Paia a le Atua i le fafine mamā. O le tinā e mamā. O le fafine o le a faaipoipo atu i le Atua e mamā. Aisea le mea e ala ai ona faatusa e le Atua ia Lana Ekalesia i le fafine mamā? Ona o le fafine mamā, o le Ekalesia lea, ua uma ona faamamāina e le Atua. So o se tinā o lo o faafogafoga mai ua oe, afai o lo o i ai ia te oe le agaga o le matamuli ma le mā, ona o le tuanai o ni mea na tutupu i lou olaga, ou te fia faapea atu ia te oe, e i ai le tala lelei o le faaolataga mo oe, e toe fefulisa'i e le Atua le soifuaga lenei ua oe. E taua tele lea vaega mo lou silafia, auā foi, o le iuga o le tala lelei, o le iuga o lou tala faasolopito, e tatau ona i ai lou igoa i le tusi o le ola, i le gafa o le faaolataga a Iesu. Ou te fia faaiuina ia le tatou feau faapitoa i lenei Sapati i se tala faapenei, i le se tasi o taimi na mū ai le vao matua, sa o atu ai tagata fui mū e suesue ma sailiili po o a ni mea o i ai. Ae na tau atu ai se tagata fui mū o lo o, o lo o i ai se ola, ona mai mea uma lava na mū, o lo o latou faalogoina le ioio mai o ni tamaimoa, ina ua sailiili ma tau atu ai ia tagata fui mū, se mea uiga ese na o latou vaaia. o lo o latou vaai ai ua matuā mupau lava se i tulou ia se matuamoa. Faapea latou ua mu uma atu ai ma tamai moa, ae ina ua laga ese ia le matuamoa lenei, o lo o sao uma lana toloai. O lona uiga, sa tatau ona alu le matuamoa, sa tatau ona lele ese le matuamoa ina ia aua ne i mate lona ola. Ae tou te silafia outou, o le alofa lea o le matuamoa i lana toloai, na ia ofoina atu lona ola, na mū, na tigā, na pagatia i le taimi o le sasao mai o le afi, ae le i manatu e lele ese pe sola ese. Aisea? Leaga e auau le tinā lenei po o le matuamoa lenei i lana fanau. Uo e, e faapena uma lava le alofa o Iesu mo oe le tinā, mo le Ekalesia a le Atua, mo tagata uma. A leitioa la faatusa le alofa o le Atua i le matuamoa. A ea? A leitioa faatusa le alofa naunautai o Iesu i le matuamoa. E tou te silafia outou, ina ua afio mai Iesu, na faasatauroina o ia e tagata agasala. Sa tatau lava ona alu ese Iesu ma le satauro, e mafai ona ia alu ese, ae le i manatu le Atua ina ia faasaoina lona ola, ae fano ai oe ma au ua oe. O le feau lea mo oe ma au i le aso lenei o tinā, o le alofa faatinā o le Atua. E le i manatu ai le Atua e lele ese, e le i manatu ai Iesu e alu ese, ae na ia filifili lava i lona alofa faatinā ina ia malu oe, malu au, le tagata agasala ua aafia i aafiaga o le agasala ma le oti e faavavau. O le a sau tali i ai? Afai o oe o le tinā e te le i maua le alofa lea o le Atua, talia nei le alofa o le Atua e mafai ai ona faaali ou uiga, faaali lou tagata faatuatua, le alofa o le Atua e le gata i totonu o lou lava aiga, i le va o oe ma le tama, i le va o oe ma lau fanau, ae faapea foi le va o oe ma isi tagata, ae silisili ai le va o oe ma le Atua. Ua moomia e le lalolagi ni tinā e i ai le alofa faale-Atua. Ua manaomia i totonu o aiga ni tinā e i ai le alofa moni o le Atua. E na o Iesu lava e te maua i ai ua oe. E na o Iesu lava e te maua i ai. Ia alofa mai le Atua faamanuia ia te outou uma tinā. Ia alofa mai le Atua ia faamanuia ia te oe so o se tasi o lo o mafuta mai o le Ekalesia pele a le Atua ma so o se tasi o lo o maua ia lenei faasalalauga. I le suafa o Iesu. Amene. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing Se i o tatou tatalo. Faafetai le Atua i lou alofa faatinā. O lou alofa e atagia e le gata i tinā, ae o lou alofa o lo o atagia i so o se mea lava o lo o matou matauina ai lou agalelei faifaipea mo i matou. Lenei aso, a o matou manatunatu i le alofa o nai o matou tinā. Ia sili atu le Atua ona matou iloa, e sili atu le alofa o lau afio ia i matou faatasi ma o matou tinā. Auā na auina mai lou alo pele o Iesu Keriso e maliu mo i matou. Ia matou talia le Atua ia i lau faaolataga i o matou loto. Ia suia ai i matou, ia faapea ona matou alolofa atu ai i isi foi tagata. Faamanuia mai lau afio le Atua i itula o totoe o lenei Sapati, ma ia foi atu ai lava ia te oe le viiga e faavavau, e faavavau lava. Amene.